engkau bapak-bapak tenang beca lau di Pulau Buangi elok kila makapala jadi nasuruh kira tukang beca kada dai balaki uni ni kalsona kepala elo ni berangka jadi tukang beca kasih na bawa beca anak bencangi pas letuk kira di Pulau Buangi tanai saya suana ada tukang beca 50.000 halan doi 100 ada tukang beca kakak susun na buang ala di sesana di naitana ko kapala mabiring maturun lari ko bapak-bapak maturun lupa main dari kapala itu tidak ase di tanah dia anak buah kapal maka dah elok kilo dia puang maka dah elok kalau beli papang nagape di lusan dari kapala astaga puri-puri tona ko alas susun bisa